Hola amigos, bienvenidos a mi canal. Hoy tenemos una noticia emocionante para ti. Barış Baktaş y Yağmur Yüksel hicieron un gran gesto para el cumpleaños, y esto no es algo que nadie espera. ¿Qué hizo para excitar a los fanáticos? Siguiendo todos los detalles impactantes, las celebraciones de cumpleaños de Sufi Point Yağmur Yüksel ya atrajeron una gran atención para los fanáticos, mientras que Barış Baktaş se sorprendió al celebrar el día especial. La pareja, que tomó su parte de los altibajos, se mostró su amor entre sí con bastante claridad. Las fuentes dicen que la lluvia de la paz paparazzi queda un lugar hermoso y aislado de sus curiosos ojos. Se informó que esta sorpresa fue planeada durante meses para asegurarse de que todo sea perfecto para la lluvia. Le transmitiremos los detalles de la sorpresa para verte en nuevos videos.